Wauni sio watu wazuri. Uliza baba, atakwambia kwamba wauni sio watu wazuri. Na je, wajua kwamba nikikufuata unifuate, kisha baadaye ni uwe unanifuata daily, itakuwa vinoma sana. I say POS Lukipanda Mochiko Nyamora, we are here live live, tuko sehemu ambayo I say inaitwa Nyamache. Nyamache top on fire, Nyamache top top on fire, ikiwa ni Kisii FM TV tumeingia. Asante sana Kevo kwa kunipa nafasi, nakwambia leo hii nimekanyaga muji ambao unaitwa Nyamache. Leo hii I have only very simple question sasa mimi nauliza. Kwanza kujua leo nimekuwa branded vinoma sana. Ukiangalia hisi hapa nimeandikwa Kisii TV. Leo hii ni vinoma sana. Jamaa wamefanya hii kazi ni gani? Ni jamaa wanaitwa Sifa Studios. Hao ndio wamenifanya nikawa nikang'ara vile nilivyong'ara leo hii. So ikiwa hisi ni Kisii TV ama Kisii FM TV, tuko hapa live na tunauliza maswali matatu peke yake. Ya kwanza kama kawaida kama kawa umochokonya mwanika kuboliga. Mbalenga mete getaseni yetu ya Kisii FM na ndi mbarali barenga gose mbaraliki wamete wa Kisii FM. Na swali pia nitakuwa nauliza ni hili aise. Je, nani ning'oreta ase ekebiro ky'obong'aini ase chisekondi chie chinsini? So kawaida basi, swali langu la kwanza nauliza ni wangapi usema bantu mbalenga wamete getaseni yetu ya Kisii FM? Ah, abalali mbalenga wamete wa Kisii FM. Na swali ya swali nataka ngona je, sikiliza Kivu sijui kama unanipata poa kwa studio. Swali nataka kuuliza ni hili, nataka watu wetu wa Nyamache wanijibu. Swali langu ni hili. Wewe ulikuwa ukikimbia kwenye riadha, yani umu minyoko. Wetanire omonto kabere. Aina omonto karenga okuba ase oko minyoko oko. Swali langu la pili ase nauliza ni au la tatu ambalo la mwisho nauliza ni hili. Ni siku gani ukiacha Thursday na Friday itukoki na itukoki itukoki libo liko chakane eleta T. Sijui kama nipata poa, acha nipitie. Je, utige Thursday na Friday, utige Thursday na Tuesday, usitige Tuesday na Thursday. Itukoki naande liko chaka amone leta evuate T kama kawaida. Top on fire, Nyamache top on fire. Leo hii tunaanza vinoma, tunaanza, tunafungua show namna hii. I say behind the camera tuko na Brayo 254. All right. Tunakufungua namna hiyo kabisa. Sijui kama unanipata poa Kevo pale kwa studio. Katoa chaka tunabona. Barenga metamanga naye. Yo, take it over, take it over again. Back to the street. Wacha tuulize watu maswali wangapi wanajua hayo maneno haya. Mbiyando. Samarieta. Radio Akaya Mamanya almaarufu Etuti, Vice Chairman Mugonga Stage A. Ai, Vice Chairman. Etuti. Etuti. Yule lakini. Ndevu yapi. Mwana ku Kiss FM. Mwana kwa Jitakara. Na nyatakara hii. Sana. Mono mono. Simura kiume to Kiss FM. Mura antebi mura kiume to Kiss FM. Emonya 19. You understand? I think Emonya 19. I'm the fan of Emonya 19. Nima ita bange but Fan ya onere. Nere. Matena kubuli swali. Ipikipiki ya uno kumnyonyokiga. Mwale nkumnyoka nibona mwale wantu osino ni 10. Obo monto ogatatu. Obateke omonto kabere. Nambere ngo chikwaba. Mwabataike omonto kabere. Omonto gatatu mwabataike omonto kabere. No, no boyo gatano. Kiko batekire omonto kabere. Igo namba irenga urabe. Namba yemo. Wakambiore. Samarieta. Charles Kimonge. Charles Kimonge. Bona Charles kwa ku Kiss FM. Kiss FM kwenye igwande mwana se radio. Yeah, bona tiankubuli solo mugaka. For example, you are on a race, yani uko minyoka, you are just on a race. Then you'll be wabatekire omonto kabere. Ai nambere ngo chikwaba. One. Namba ono koba. All right. Iso ndi akabere. Ntete mboli ontebi. Mama January nikawata abana bane. Kangure bia. Mama January wata abana bane. Bono ntubwate yo kabere February, March. Yo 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 katakoba. April. Ehe. Bono yo kaningo. Ayo kane au kwa May one. Akoba May. Yeah, one. Mama January mo yo kana chikoba May. Yeah. All right. Hey! Wangu Kiss FM kaka. Yeah? Wangu Kiss FM. Kabisa. Wangu ntakara. Ntakara kanda. Mura kiume to Kiss FM. Ni mami oro no aro yo mogo. Mwanzo nje takuboli neli. Kumnyo kumwe chi boda boda ichi. Mabera abantu bose kumwe group mo kumnyo kani michezo. Bahati nzuri kwa batekiri namba 2. Aye namba ile ngokoba. Number 1. Namba 1 ngokoba. Musi batanaro wata abana bane. Oya mako bono tete kumanyina abana barenga ababwate. Ama January nigabwate February. Batora March, April. Umwana okana ningo. Mwana okana. Hey y'all, come look at this. Abara abo mumura. Oyo kana ki akorokwa? Akorokwa Debora Onkware. Akorokwa Debora Onkware. Akorokwa Debora Onkware. Ah, in case moramenyokani iga, obwe omonto okabere, namba ere ngokoba. Tomanyoka niga mbwe omonto okabe okabere, namba eyemo. Buna ore iga nde nkonyora omwana oo akong'usa oxygen, kera omokore. Oxygen. Oxygen yaani ekero kero eria ere engiya. Naki oroche? Nengiya gose nembe? Oxygen nengiya. Nengiya. Eh. Okay. For example, iga ono osonde nka, onyore omwana obo, eh, moria oburang'ati amosoire, inki ase oramokorere? Inse nyagitari ngomoira. Nyagitari komoira. Eh. Mama January nigo abwate abana bane. Oyomo nigo agokwa February, March na April. Oyo oka naki akorokwa? May. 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 How are you my sister? Oh, niaje niaje What's niaje. up, what's up, what's up? Me, I'm good. If you're good, I'm good. Are you sure? Yeah, yeah. Are you gonna take this thing? Tumekuja kwa mpigo Utachukulia eh? sana sana. Si nikupe mic na ufanye mambo. You're fired. What? You're fired. What? Niaje wasee, kama kawaida tuko on the street tore asomo chuo Nyamache, tuko tumekuja kuwakilisha Kisii FM, that is Kisii TV on the street. Twende kazi. Okay, mbere wakora labda nguboria maswali abere atatoiga uragenda nka onyore omong'ina omino nabwate kindergarten nkio oramokore Eh, kento ki oramokore gose nokomobwatesia. Okomobwatesi okomobwatesi ere mo- mo- motware kindergarten mwensi babere. Eh. Hey, alafu ekero ore nkominyoka more ase eresi kobatekiri number 2 number kio Number one. I want to go home. I don't want to. I want to go home. Bono ora mune pigo kwendiga. Mwe nkwenda sa mashindano. Eh, kominyoka sana kwa kwa biri omonto ore number 2. Namba ere ngokoba. Nabwire omonto ore tu, nde one. Kwa one. Eh. Yake chinko. Yake chinko. Asante sana eh. Wanya kukisi Nero nkoigwa. Kabisa. Kobwata kabisa gusia ito yonsi engima. Yon. Yon. Wali sonde tokuboli. Murali kome to Kiss FM. Murali kome to Kiss FM murali iga. Omorali. Omorali. Manyete monyo. Monyo 19. Eh. Oyo ndi nani? Oyo ndi makenya boba. Ha. Eh ba. Kabisa. Kabisa kabisa. Oyo ndi nani? Abande mbaro lakini rende asibona yo na bam. Nabwa mkono. Ndiye kubuli swali mugaka. Eh, ekipara. Kide kiri ngako iri kingero. Ekipara. Ndeka chinga igo 15 minutes. 15. Eh. Okoru. Nabo nkorora inche. Hey, hey. Iso ne ya kabere. Eh, ora nakonyora omo akamwana kari kawa kari wanchite. Kakongusa oxygen. Nkekyo nkyo sora matayo. Igo ndakumisana ngombori ng'a nkibaba giako berekire. Ai! Sana sana. Oyo noko gokorere. Goikandere kiagera nganchete mono. Bono ndete abantu bari kuri tigari abakuta Kiss FM. Onde wese kusa oxygen atike. Talibo. Mote mote mote. Onde bwensi okongusa oxygen atike ekiagera oxygen era abase bakoretere tatizo. Baigure. Tika tika kongusa oxygen makambia mono. Tika kongusa oxygen. Tika wachana. Mwambia ache. Au wache. Orenda nkonyora omwana ogo agotana ki nchimamindete kindergarten chimamindete kindergarten chimamindete kindergarten nkira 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 matebe. Kindergarten si hiyo ni Biblia na anajifunza yeye mwenyewe. Jesus is Lord. So igo nabo komugurira kindergarten eyo sinabo komo Si kindergarten ni Biblia sio kununua. Biblia. Eh. Ah, unakimbianga shule? Eh. Ukikimbia kabisa, umekimbia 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 umekimbia. Eh, umeshinda namba 2. Unakuwa namba ngapi? 1. Kwa namba 1. Yes. Wasema unasoma wapi? Excel. Excel. Kwa namba 1. Eh. Shinda namba 2. Wow. Masisi. Aenda magaga. Abeli ngoro ko botundo. Oyo botundo. Igana onka. Aya, seitere nyachaki sublocation sana. Nyachaki roro. Eh sana. Okay. Bono mwaka tetu kansa kansega. Eh, waminto. Mete wanasema panapo wasee. Alipi kineno. Eh? Alipi kineno. Panapo wasee? Alipi kineno. Hallelujah. Mimi bono sana. Eh, wakati uyasenga ngiyo gocha. Allah. Mwaka. Eh. Eke eke bono eke ngeticha keko ngeticha kekobwata. Eke negeticha gia jua kali ogosori bw'ebikoroto. Eh. Eh, naki ekonya goita nsaa. Naki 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 ekwetorochi. Egeticha eke nabo keng'irete buya, naende naki gekondageria, naende naki kegonsomeria abana. Egeticha eke igo nagechagete mwaka elfu moja mia tisa themanini na saba. Mwaka. Irore irore irore. Egeticha eke nigo nagachagete mwaka Mwaka? elfu moja mia tisa themanini na saba. Enyokane tarehe ishirini na mbili omotienyi okane 92 nari nachete Nyamacha korwa enonde ensa. Alright. Bono tinabori swali. Kwanye kou Kiss FM? Eh, nkonyeigwa ande. Kwanye kwantegerera? Nkonyetegerera ande sana ande nyianchete mono. Bono tinabori swali omogaka naye tiga nakoboria. Um, konya gotegerera Kiss FM? FM ngotegerera ande sana naende ninyanchete. Bono tinabori swali. Orenda nkomogaka buna ore iga. Onyore omwana ogo gakong'usa egento gokwa oxygen, keramokorere. Gose okomoturiti rende abe boronge. Abe boronge. Eh. Alright. Eh, omoga omogaka naende nabore ngocha nasore. Eh, orende nka onyore omosubati ogo nabwate modula brang'ata. Hmm. Hmm. Keramokorera. Modula brang'ata niki egokwaminia? Ano omotwe oyo obe na modula brang'ata. Eh. Goika ntembe korigia enchera y'okomogwenia. Goika nteme korigia enchera y'okomogwenia. Goika nteme korigia enchera y'okomogwenia ase egento eki giamotura Prang'ate. Ekiagera giasoire. Eh, giasoire. Ekero giasoire goika nteme komokorera counseling, tabasa gweita. Gwesunga. Tabasa gwesunga. Eh, koranche aire ng'ora ense eye. Eh? Aire ng'ora. Ense eye. Emonare. Emonare. Ense emonare. Eh, omonto oing'entire aria besike oramoe. Ekero eng'entire eki nekibe ase Nyasae. Oyo oetanire. Oetanire. Ochire mamincha. Aria besike bono oramoe bono. Bono oyio tari gokonywa kende. No way out. No way out. Mogaka, ah, oranyore omo omo omonto oing'entire, bono oing'entire, ni advice ki oramoe bono igo oramo inki inki oramotebie? Bono ekero kwamonyora esungi ere akure, inchera teiyo orakwane nere, igo oramosabere Nyasae amorigererie arore nki kiagerete agakora aya. Rende matiang'i atokonye. Matiang'i nkobakonya are, nyetiga aye. Abamura nkogenda bare ka bachie koiba. Abamura nkogenda bare ka bachie koiba, bakorwa para, inkaro nkoiba bagochia. Ase ki? Tari kene. Bakorusia gopara chipigipigi, bachire koibaka. Eki nekeene inche nakwanire, oboibi mbwasira, riria chipigipigi chiacha oboibi mbwasira. Bono bagocha ka, Nyasae oime omosacha borima, koiba bagocha. Eh, mogaka oyo, mwana momura oyo, mwana oyo oyo oyo. Aya tamochokoro ng'ore. Inche nomochokoro omonyoro. Mochokoro ng'ore. Mochokoro bw'obogore. Mochokoro ng'ore mogaka. Inche mochokoro nyaboga. Mochokoro ng'ore. Mochokoro gongera. Enche nomochie konyamora. Mimi naitwa Isaya Onyango Zabania. Wewe kutoka Kiss FM? Kabisa. Ng'ome to Kiss FM. Bonsi pipa kera omonto ainte maete. Ase maete. Kera omonto imo maete. Ere ngo babere go maete babere boko babere boko babere boko. Ah bonsi. Eh. Ngende bari bonsi. Mbare nga babare rango mbare ngo maete. Bonsi ana rira aba nimo maete amarieta bonsi lakini sinyira lakini amarieta onsi rake igo mbuya lakini nimo maete. Oranyore omong'ina ogo ochakire kong'usa oxygen otamanyeti nonye nkong'usa are oxygen nki oramokore? Naremereria akabana gose ng'aki nakore buna nkomotiga igo bono Omosacha omosacha bori tebi egento orakore. Nabo naramorengererie namorengereria kidogo namokuni bika igo bono gose namotige asinini bakanyora binyerere. Onyore onyore naende emechando ende yachire mo otware naende modwe brang'ata inki gose orakore bono agwo. Abwo bono nkorarangerie omotubeti kwanza torarigereria ebinto ebi. Eh. Huyo mwambie aache. Hiyo mwambie aache, ya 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 aache, kwa maana ametenda dhambi. Kisii FM nero namogwani nero twene nkorategerera kabisa nero naigure buya nere kimoikire nyamacha oyio noro omogoko oito naende twagokire sana sana. Konya gotara Kisii FM? Kisii FM neyane. Neyane kabisa. Nonde ime. No, ne, ne, neronka. Ĩ neronka tindi kũrucio. Ekeminero no nkobeka getari kũrucio. Akai. Omokungu arusie ekeminero. Ngomwakoro igo morute esuguri ime. Riso rinde taga iga nyamache ne erimo. Oranyora Omonto oing'entire bono buna aye omonto nki nki advice ki oramoe? Osoyie okure, tingomoa advice ende ose okure. Okure. Tokoira. Tokoira. Risoria riane ria kabere nkoborie, natang'anirwe bono. Eh, Orenda nkonyore gose onyore omomwana iga onyote naki ing'ire kindagate nki oramotebie? Abwo tinkonyara ase eng'encho kulingana na omonto okorengereria omonto obwate obongo, tokonyara komotebia ng'a gose ng'a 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 ng'aki, yaya tekonyarekana. Goika omotebie yaya bono onye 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 goikire goteba buna ng'a ng'a goika omwake iboko, Iboko. iboko oramwake. Ekero ogotebirie Nonya na omwana omoke. Gose ng'ire kindagate kindagate. Yaya omwaka omwana iboko okomwaka. Iboko. Eh. Asante. Mwakati nakoboria swali rinde naende, kwe nkominyoka eresi, nkominyoka mwarenge maybe 100 meters, lakini kwa bahati nzuri kwa overtaking, okay teraera, lakini kwa overtaking number two, number ere ngokoba. Tware kominyoka eresi, na overtaking number two, number two nkoba bado. Wow! Korang'a high five. Korwa ase chinyamache iga na omonto omotangi ontebie riswali erio. Oranyore omwana na agote naki ng'ire kindergarten gose ng'a kindergarten ng'a kindergarten inche kindergarten ntagete. Kindergarten esukuru nane class. Kutoka hapo sikuli swali lingine. That is how we do it right here on the street. Morobere okonyora ase egetinginye ekegeni na KB on the show on the ones and twos uko na DJ Real. KB, KB, we are here, we are here, we are here. I hope you can hear us very loud and clear. By the way, we are live. We are live in Enka Yomogusi ime yomorobe koroku ng'a egetinginye ekeng'ai. And this is, do you know what, what, what kind of show is this that we do? By the way, this is, uh, this is what we call um, street talk. Huh? Is it a street talk or street quiz? But uh, we have a kissing name, netokonyoka una ekebiro. By the way, I'm very surprised. Mama Jano rumetwa ni gwikira abana batano. Nonye David amaete Mama Jano. How are you? Hi, Bridget Kerubo. By the Bridget, let me ask you something. Mama January has four Ah, kids. usiniaibishe kwa watu. Aha. Mama January has four kids. Um, this is um, yeah, February, March, uh, April. So who is the fourth? January, of course. Wango. Anyway, that was our